Siin videos vaatame siis, kuidas juhtida ühte tavalist mootorit. Ehk siis meil on kontroller, meil on startnupp, mis on sisendsignaal kontrollerisse ja kontrolleril on üks väljund, ehk siis mootori juhtimine. Kuna mootor on kolmefaasiline, me ei saa seda juhtida otse nii-öelda läbi kontrolleri, nii-öelda toite saamiseks kasutame kontaktorit, ehk siis kontroller. 24 voltiga saadab siis nii-öelda signaali kontaktorisse, kontaktor rakendub ja paneb oma korda siis nii-öelda mootori tööle pöörlema. Meil on siis nii-öelda üks sisend, üks väljund, nagu me näeme, kontrolleris on neid rohkem võimalusi, aga otseselt meil antud juhul pole rohkem vajagi. Ehk siis programmis paneme sisendi paika, ehk siis I00 näiteks, ja paneme ühe väljundi ka paika. Ja mis juhtub, et kui me vajutame sisendi, programmis sisend rakendub, elekter läheb mööda, läbi ja paneb väljundi tööle. Ja see väljund, kui ta töötab, siis see annab meile nii-öelda füüsilis maailmas ka teada, et see väljund kontrolleril ka töötab, mis omakorda paneb nii-öelda kontaktori tööle ja mootor hakkab liikuma. Selleks, et me ei peaks seda nuppu kogu aeg alla hoidma, siis me saame teha niimoodi, et kui me vajutame sisendit, siis väljund hakkab tööle ja omakorda hakkab ise ennast toitma. See tähendab seda, et seni kogu kuni väljund töötab, siis me ei pea seda nuppu alla hoidma. Ehk siis, kui meil on vaja lihtsalt nii-öelda ühe nuppu vajutusega korraks tööle panna, siis kui me ei hoia enam nuppu, siis me ei tee seda nii-öelda oma ise ennast toitmist. Aga kui meil on vaja lihtsalt korraks tööle saada ja siis ära minna ja mootor jätkaks tööd, siis on vaja mõelda, kuidas siis programmis hoitakse see üks või sisend nii-öelda peal. See on siis nii-öelda üks variantidest, et kus me väljundi nimetusega kasutame sisendit ja see paneb omakorda tööle nii-öelda väljundi. Kuna tavaliselt meil ei ole vaja, et see mootor töötaks kogu aeg või pidevalt, siis on vaja mõelda, kuidas me nüüd siis katkestame selle ahela. Sest seni kaua, kuni programmis väljund saab toidet, siis ka kontrollerisse väljund rakendatud. Ehk siis me peame selle väljundi toite kuidagi katkestama. Antud juhul siis kasutame normaalselt suletud nii-öelda kontakti. Meie jaoks nii-öelda päris maailmas on mingisugune stop-nupp, et vajutades seda stop-nuppu rakendatakse nii-öelda programmis normaalselt suletud kontakt, mis omakorda avaneb selle nii-öelda toiteahela, väljund omakorda ei saa enam toidet ja ei tööta. Ja selleks, et see programm uuesti rakenduks, me peame selle stop-nuppu lahti lasma ja uuesti vajutama start-nuppu. Siin kohas on väike probleem, et näiteks kui see stop-nupp läheb kõiki või näiteks ei tööta enam, mingi toitejuhe on kuskilt ära lõigatud, siis otseselt meil ei olegi võimalust peatada seda mootorit. Et võimalus on ainult see, et me võtame toite, lükkame mootori tagant ära või siis võtame toite ja lükkame kontrolleri tagant ära. Mõlemad juhud ei ole just kõige paremad nii-öelda energia mõttes. Siin kohas siis kasutame näiteks sellise variandi, et meie stop-nupp on siis normaalselt suletud kontakt füüsilises maailmas. Ehk siis, kui ta ei ole vajutatud, siis ta laseb läbi enda signaali. Ja programmis on ta siis nagu vastupidi normaalselt avatud kontakt. Et kui me nuppu ei ole vajutanud, siis kontakt läheb läbi ja laseb programmis läbi endas nii-öelda selle start-signaali, et panna tööle väljund signaal. Ja nüüd omakorda, kui näiteks stop-nupul kaab elekter ära ja siis lõigatakse juhe läbi, siis programmis kaab see nii-öelda sisend ära, kuna toide kadus ära ja süsteem lihtsalt jääb seisma. Et see on natuke ohutum võimalus nii-öelda kuidas juhtida programmi. Selle lahenduse üheks miinuseks on ka nüüd see, et me ei tea, kas see mootor saab üldse toidet või ei saa. Äkki juhe nii-öelda selles vahem, kus kontrollerist kuni kontaktorini on läbi lõigatud. Ehk siis meil ei ole süsteemis mingisugust tagasisidet, kas mootor üldse hakkas tööle. Üheks võimaluseks on kuhugi panna mingisugune andur, mis näitab, kas see mootor käib ringi või ei käi ringi. Teine variant tuua nii-öelda kontaktorist tagasi kontrollerisse veel üks lisakontakt, mis näitab meie jaoks, et kas kontaktor sai toidet või saanud. See muidugi ei kindlusta meil seda, et see mootor üldse käib ringi, aga vähemalt see nii-öelda ühendus kontrolleris kuni kontaktorini on terve.
Ehk siis siin programmis enam-vähem jäi kõik samaks. Ehk siis meil on start nupp, mis on normaalselt avatud kontakt. Siis energia läheb edasi nii-öelda läbi stop nupu, mis on meil päris maailmas normaalselt suletud ja programmis normaalselt avatud. Ja väljund hakkab tööle. Kui väljund hakkab tööle, siis signaal saadetakse kontaktorisse. Kontaktor rakendub. Kontaktoritel on lisa nii-öelda kontakt välja toodud, mis omakorda tuleb tagasi siis nii-öelda kontrollerisse, mis omakorda paneb siis I02 tööle ja hoiab selle nii-öelda süsteemi või selle väljundi pingel. Kui näiteks juhtub see, et see ühendus nii-öelda kontrolleri kontaktori vahel on katkenud, siis I02 signaali ei jõua tagasi kontrollerisse ja süsteem lihtsalt ei tööta. Et tavaliselt on olemas ka nii-öelda palju keerukamine süsteeme, aga laias laastus võiks ka nii-öelda meelde jätta seda, et kontroller teeb täpselt seda, mis te talle ütlete, et ta ei tee ka rohkem ega vähem. Kui te talle panete kirja, et ta paneb lihtsalt väljundi tööle, siis tavaliselt ta paneb selle väljundi tööle. Aga nüüd see ühendus kontrolleris kuni lõpp nii-öelda täiturini on kõiki, siis kontroller sellest otseselt ei saa aru, et ta tegi oma töö ära ja siis talle aitab. Selleks, et kontroller saaks aru, et süsteem üldse töötab, on vaja nii-öelda juht moodulist või juht nii-öelda elementist tagasi tuua mingisugust tagassidet, mis annab meile infot, et süsteem üldse töötab. Et kui me seda ei tee, siis me ei pruugi reaalselt aru saada, kas süsteem üldse töötab või mitte. Ja selleks meil on siis vaja nii-öelda minna ja füüsiliselt vaadata, kas mootor käib ringi või ei käi.